Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los tham txog zaj neej neeg Tooj Khwb thiab niam Tooj Khwb nkawd nyob rau ntu ob. Tooj Khwb thiab niam Tooj Khwb nkawd yog ob niam txiv uas yug tau me nyuam yog tsib leeg, muaj ob tug tub peb tus ntxhais. Tus hlob hlob ces yog ib tug ntxhais. Lub sij hawm Tooj Khwb thiab Tooj Khwb ob niam txiv nkawd los sib yuav tau ntau xyoo ntawd ces tus ntxhais hlob txawm tiav hluas nkauj. Tooj Khwb tus ntxhais hlob ces yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj. Tiam sis Tooj Khwb mas nyaum nyaum tsis pub mus pw cuav zej cuav zos li. Tus ntxhais mas qhoo ntsaim mus liaj mus teb thiab pw hauv tsev xwb. Ces Tooj Khwb tus ntxhais ces yeej muaj tsis tau ib tug hluas nraug li. Ces nyob nyob rau xyoo ntawd ces Tooj Khwb tus ntxhais lawv mus pov pob nyob rau tim lawv lub zos. Mus pov pob nyob rau tim lawv lub zos ces nws txawm tham tau ib tug hluas nraug ces kuj nyiam nyiam thiab, tus hluas nraug ntawd los kuj nyiam nyiam thiab. Tus hluas nraug niam thiab txiv los kuj yeej yog neeg muaj thiab. Tooj Khwb lawv los yeej yog neeg muaj suab muaj npe, neeg nquag muaj nyiaj thiab. Ces nkawd kuj los ua nkauj ua nraug, tiam sis Tooj Khwb tus ntxhais ces yog mo twg yog pw hauv tsev xwb no ces yeej tsis laib tham hluas nraug li. Tooj Khwb mas nyaum nyaum cem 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 lawm, muaj ib tug neeg tib qhib qhov rooj xwb mas Tooj Khwb yeej nthe cuag dab tsi. Dab tsi na, mi los au na? Tooj Khwb mas yeej cem cem li no, Tooj Khwb niag ntxhais ces yeej tsis tau luag tham ib tug hluas nraug tuaj hauv tsev li. Ces mo twg yog Tooj Khwb tus ntxhais mus pw tom nruab zej nruab zog lawm no ces tus hluas nraug ntawd thiaj li tuaj tham tau xwb. Nyob rau lub sij hawm thaum ub ntawd mas tsis muaj xov tooj siv thiab kev tham hluas nkauj hluas nraug ces tsuas mus saib qhov tsev xwb. Es mus saib seb mo twg yug tus hluas nkauj los ces mam li tau tham, tus hluas nkauj mus pw teb lawm ces kuj tsis tau tham li ntawd li. Ces nkawd kuj ua nkauj ua nraug tau ntev li ib xyoos ces nkawd kuj hais tias nkawd kuj yuav sib yuav thiab. Tus hluas nraug thiab Tooj Khwb tus ntxhais nkawd los kuj sib sib swm. Tus hluas nraug ntawd mas nws ho muaj ib tug muam los yuav txiv nyob rau Tooj Khwb lawv lub zos thiab, kuj yog Tooj Khwb lawv cov niam ntxawm thiab, niam ntxawm kwv tij thiab. Tiam sis mas kuj ho quas ib pog ib yawg lawm ces tus hluas nraug ntawd ces nws tuaj ces nws yuav tuaj pw thiab tuaj so tom nws tus muam, yog tej thaum nws tsis tuaj so tod no ces nws kuj ho so tim hav zoov li ntawd ces Tooj Khwb cem cem Tooj Khwb niag ntxhais tsis pub yuav cov niag Hmoob ntawd, rau qhov Tooj Khwb mas Tooj Khwb nyaum nyaum heev. Ces nyob rau xyoo ntawd no 30 tag tub yuav txog lub caij hlais hlais yeeb. Ces Tooj Khwb lawv txawm muaj ib tug phauj, Tooj Khwb lawv muaj ib tug phauj, muaj ib tug tub thiab. Ces Tooj Khwb txawm tsis nyiam tus ntawd, Tooj Khwb niag ntxhais ntawd tus hluas nraug ntawd ua vauv. Ces Tooj Khwb tso xov rau Tooj Khwb tus phauj ntawd tias, saib nws tus phauj kav no ces coj nws tus phauj tus tub tuaj yuav Tooj Khwb tus ntxhais. Ces tus phauj ntawd tus tub mas nws yeej muaj nws ib tug hluas nkauj lawm thiab. Nws yeej muaj nws ib tug hluas nkauj lawm thiab ces lawv kuj hais hais ces lawv kuj coj tuaj yuav Tooj Khwb tus ntxhais. Coj tuaj txog ces Tooj Khwb tsis kam, Tooj Khwb tus ntxhais tsis kam yuav. Lub sij hawm ntawd ces Tooj Khwb tus ntxhais tsis kam yuav li, nyob tom cov viv ncaus xwb, yeej tsis los tsev li, yeej tsis los saib cov niag Hmoob ntawd li. Ces cov Hmoob ntawd mas tuaj li uas ib tug me koob thiab tus phij laaj thiab uas tus plaub tswv kwv tij thiab tuaj hais na. Nyob rau txheej thaum ntawd mas lawv tuaj hais mas lawv yeej tsis coj niam tais ntsuab tuaj, lawv tuaj plaub tsib leeg cov muaj muaj zog tuaj xwb, tuaj cab nyab ntag, tuaj hais hauv tsev. Tuaj hais ib hmos ces thaum tuaj thawj hmo ces Tooj Khwb tus ntxhais, nws yeej tsis pub nws rau lawv pom li na, tias lawv yeej tsis pom li na. Rau qhov tias tus vauv ntawd mas yeej tsis tau tuaj tham tus ntxhais dua, tsuas Tooj Khwb tso xov ces lawv cia li coj tuaj xwb. Vauv ntawd mas Tooj Khwb tus vauv ntawd mas yeej yog ib tug uas nws muaj hluas nkauj, nws yeej tsis tau tuaj tham hluas nkauj dua nyob rau lub zos ntawd Tooj Khwb tus ntxhais lawv li thiab, yeej tsis tau sib tham li, cia li coj Hmoob nyoos tuaj sib yuav xwb na. Ces lawv hais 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 ib hmos ces nyob rau hnub thib ob thaum ntawd ces Tooj Khwb hais tsis tau Tooj Khwb tus ntxhais los hauv tsev li lauj. Tooj Khwb tus ntxhais tes mus nyob puag tom Tooj Khwb tus niam ntxawm lawm. Tooj Khwb niam ntxawm mas muaj ib tug ntxhais luag nkaus ib yam li Tooj Khwb tus ntxhais ntawd thiab. Ces ob niag yeej ua viv ncaus zoo zoo ces Tooj Khwb niag ntxhais ces hmo tiag tsis pw tom Tooj Khwb tsev no ces tuaj pw tom niam ntxawm lawv tus ntxhais tsev xwb. Ces lub niag sij hawm ntawd ces tag kis ntawd ces Tooj Khwb ua li cas los tsis tau, ua li cas los tsis tau, tus ntxhais tsis kam mus tod li, pw ib thooj, yeej tsis mus noj mov, yeej tsis mus da dej, yeej tsis mus tom tsev ib taw li, tsuas nyob tom niam ntxawm lawv pw tib thooj tod xwb. Ces niam ntxawm lawv ua tau ces noj me ntsis tom no xwb, tau ob hmos ob hnub yeej tsis mus tsev li tes Tooj Khwb npau taws heev lawm lauj. Tooj Khwb hais li npaum cas los hais tsis laib los tsev li, hais npaum cas los hais tsis laib los li. Ces thaum ntawd ces lub niag thaj tsam li uas 8 moos 9 moos ntawd, thaum ntawd mas cov niag Hmoob toj siab ntawd mas nws ua cov niag tsev xov kauv kuab yem uas xov txias cov niag tsev mas ua ntse ntse siab siab na, rau qhov tias tsam no los ces kom lub tsev ntuag me ntsis los kom tsis txhob xaum na. Ces thaum ntawd ces lub niag zos ntawd no mas, peb lub niag zos ntawd mas zos nyob toj siab nyob puag saum ncov roob kiag. Ho nqaj dej mas nqaj puag nram hav xwb, deb deb tsis muaj dej li, nyob puag saum ncov roob xwb. Ces tag kis ntawd ces Tooj Khwb niag ntxhais txawm mus nrog niam ntxawm tus ntxhais mus ntxuav muag los txog tom tog tsev ces Tooj Khwb khaws ib rab pas tau nyob ntawm qhov rooj, khaws ib rab pas ntev ib daj, ib tug pas xyoob qeeg liab ploog ntag. Ces los txog ntua ces niam ntxawm tus ntxhais ua ntej, Tooj Khwb niag ntxhais caum qab ces Tooj Khwb nthuav daj tav loo Tooj Khwb tus ntxhais ces Tooj Khwb tias, Niag maum dev, cas koj yuav ua tshuav plhu tag npaum li, koj tsis mus tom tsev li, koj txawm yuav tawv kom dhau koj txiv li los? Ces niag ntawd, niag Tooj Khwb niag ntxhais kuj tsis teb thiab. Tooj Khwb tib nplawg pob tw, Koj yuav mus tom tsev tsis mus, koj tseem tawv dhau kuv ua txiv thiab pob? Yog koj tseem tawv dhau kuv ua txiv thiab mas koj yeej tsis tsim txiaj li ntag na. Ces koj yuav mus ua tshuav plhu tag npaum li. Koj niam koj txiv, koj niam wb yug tau nej peb leeg xwb, koj yog tus uas tawv tshaj plaws li puas yog? Ib pab me nyuam koj txawm yuav yog tus tawv tshaj plaws, tus kom tawv dhau kuv li puas yog? Rov qab tib nplawg, Tooj Khwb niag ntxhais zaum ntua na, tias quaj tsa hlo suab quaj vwj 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 na, ces quaj vij vwj tas ces Tooj Khwb ntho nkaus tes tib chua ntsawm nkaus tim tus ncej, Koj yuav mus tom tsev tsis mus? Ces thaum ntawd mas niag ntxhais nws los nraug ntawd mas nws mob mob siab thiab ces nws tuaj thiab na. Nws tuaj lub tsev uas nws so ntawd mas nyob ntawm niam ntxawm lawv sab tim puab nkaus xwb, ntsia ntsoov tuaj, tab sis ib lub tsev ntawd uas nws so ntawd mas ib nyuag zij nram qab ces yeej ntsia lub qhov tsev tim tuaj ces yeej pom Tooj Khwb niag ntxhais nyob rau tim uas niam ntxawm lawv lub tsev lub qhov rooj tim no sib ntsia ntsoov xwb. Ces ntxhais quaj vij vwj, Tooj Khwb tib ntsawm ces Tooj Khwb cab loo rau tom no, Tooj Khwb tias, Koj yuav mloog kuv hais los tsis mloog? Yog koj tsis mloog thiab ces koj tseem tsis mus yuav phauj tus tub no thiab es koj yuav mus yuav leej twg? Koj mus yuav koj niag vauv ncawb qaij neeg ntawd, tus ntawd kuv yeej tsis lam yuav ua kuv tus vauv na, kuv yeej tsis lam kam koj los ua, koj mus yuav nws na. Me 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 quav qhov ncauj chom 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 es koj nyiam qhov twg? Ces Tooj Khwb cem cem Tooj Khwb niag ntxhais, Tooj Khwb niag ntxhais tsis teb, nws tsuas rau siab quaj tsa hlo suab quaj. Ib pliag Tooj Khwb rov qab tib chua poob tawv qab tsag rau hauv. Txheej thaum peb cov Hmoob laus ntawd ua tsev no mas av ntxhab ntxhab, cov niag zos ntawd mas ntxhab ntxhab os, ces yeej khawb, yeej muab txiag los pua nyob rau sab nram no, muab txiag los pua ces txhos ncej ces txhub av rau ces kom tiaj tiaj tej lub tsev tej lub qab tsag ntawd mas yeej siab siab txij nkaus li duav. Tej lub tsis siab heev no ces txij li hauv caug na. Tias niam ntxawm lawv lub tsev ntawd ces siab zog hauv caug me ntsis ces Tooj Khwb tib chua niam ntxhais poob tawv rau hauv na, tib ntsawm ntxhais qhov ntswg los ntshav liab ploog ces ntxhais khwb nkaus rau sab pem, Tooj Khwb rov qab tib nplawg, niag maum deb koj cas koj yuav mus tsis tsim txiaj li. Yog koj tseem tsis yuav tus no thiab ces tiam neej no ces kuv tsis pub koj yuav txiv li ntag hos. Tooj Khwb cem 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 Tooj Khwb niag ntxhais. Tooj Khwb cem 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 Tooj Khwb tuav rawv tsab nplawm, koj yuav mus tom tsev tsis mus. Niag maum deb tsis xwm maum deb, neeg xyob txhiaj. Tooj Khwb mas cem cem cem, cas kuv qig kuv tej mov tej zaub uas kuv yug koj los, cas kuv qig kuv tej nyiaj tej txiaj uas kuv muab yuav khaub ncaws koj hnav, kuv tu koj laus li no es koj tseem tsis mloog kuv hais li. Koj tsov tom maum deb ko, koj tseem tawv dhau kuv ua niam ua txiv hais thiab los cas. Tooj Khwb cem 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 ces Tooj Khwb tias koj mus tom tsev tsis mus, koj yuav thiab tsis yuav los koj mus tom tsev koj mus hais ib los na. Cas koj mus ua tshuav plhu tag npaum li, ob hmo ob hnub no koj yeej tsis los ib tawm tom tsev li. Koj tus deb ntawm ko. Cem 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 cem. Ces Tooj Khwb muab cab loo mus txog tom tsev ces thaum ntawd cov niag Hmoob ntawd mas, cov niag Hmoob laus ntawd mas ua ib lub tsev loj na, ua tsev loj loj ces nyob rau sab xis no ces yog lub hauv plam, ho nyob rau sab tshuam phem no ces yog lub chav txuam. Ces cab loo tom no mus no ces nws txawm nkag plaws rau chav txuam ces muaj ib niag ntaiv khaum ntawm qhov cub rau saum nthaj. Ces mus txog ntawd ces Tooj Khwb muab cab, Tooj Khwb mas yog ib neeg me, neeg me tiam sis mas nws tsuas yog nyooj nyooj xwb. Neeg me tsis tshua muaj zog, neeg me me qig taub tsawv, qhov muag plas plas tsawv, tsis tshua muaj zog thiab tiam sis mas nws ua nyaum dhau ces nws muab nws ntxhais cab mus txog tom tsev ces mus txog ntua lawm tus ntaiv ces ntxhais tsuab qhov twg tuaj tsuab tsis leb, tsuab qhov twg tsuab tsis leb, khawm nkaus niag ntaiv tsis kam mus tom cov niag Hmoob ntawd ces neeg tias tuaj puv tsev nkaus. Niam hlob niam ntxawm ub no ces yeej tuaj puv tsev nkaus, niag ntxhais ces tsa hlo suab quaj, cov quaj vwj xwb yeej tsis mloog dab tsi. Tooj Khwb cem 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 tuav rawv rab pa, koj niag maum deb ko, koj hais li cas rau koj tsis yuav los koj yuav ua cas? Seb koj tsis yuav ces koj muab nyiaj xa lawv, koj muab nyiaj xa phauj lawv tus tub mus. Cem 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 cem, tub tsis yog niag ntxhais nyiam, Tooj Khwb tso xov kom lawv tuaj yuav xwb. Tooj Khwb tias seb Tooj Khwb niag ntxhais tsis kam yuav no ces kom Tooj Khwb niag ntxhais cia li them nyiaj, muab nyiaj xa ib choj thiab ob kis rau lawv, lawv yuav mus tsev. Ntxhais tias kuv twb tsis kom lawv tuaj, koj hais xwb koj mam xa. Koj niag deb, koj niag maum deb, koj tseem cav kuv thiab. Khwb rov qab tib nplawg, koj mloog kuv hais tsis mloog, koj yuav lawv tsis yuav. Ces cov niam ntxawm niam hlob ces quaj tag nrho lauj. Tus twg hais tias me ntxhais, koj txiv heev luaj ces yuav mog, yuav. Tus twg los tias koj txiv heev heev ces yuav mog. Tag nrho lub niag tsev poj Hmoob ntawd mas tuaj mas yeej tsis muaj ib tug cheem Tooj Khwb li. Tsuas yog hais Tooj Khwb niag ntxhais tias kom cia li ua ib siab mus yuav. Tooj Khwb niag ntxhais chim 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 tias quaj quaj ces hais ib hnub hnub qaij ntsoog lawm na. Ib hnub qaij ntsoog lawm ces Tooj Khwb cia li, ntxhais yeej tsis teb ib los hais tias yuav li ces Tooj Khwb cia li muab pub tshoob tsuag tsuag rau lawv ces lawv ua noj tsuag tsuag ib qho mov me ntsis tag ces hnub khaum qaij ntsoog pem npoo roob lawm. Thaum ntawd thaj tsam ntawd ntshe yog 3 moos tej ntawd hos. Tab sis cov niag Hmoob tuaj yuav Tooj Khwb niag ntxhais lawm thiab Tooj Khwb lawv mas lub zos nyob tsis tshua deb, nyob tsis tshua deb mus li uas 2 xuab moos tej ces yog rau rau siab ces txog ntua lawm. Yog cov mus qeeb qeeb cov niag laus, cov neeg laus mus no ces yog 3 xuab moos tej ntawd, ho cov neeg uas tub hluas thiab ntxhais hluas mus kev nrawm nrawm muaj muaj zog ntawd ces 2 xuab moos ces mus txog lub zos ntawd lawm. Es Tooj Khwb muab pub tshoob tsuag tsuag tas ces niag ntxhais chim chim ces niag ntxhais hais tias, 9 los nej yuav kom kuv yuav, 10 los nej yuav kom kuv yuav, kuv nyob los nej hais tias nej tsis suav kuv ua ntxhais, ces kuv mus ces kuv tuag xwb. Ces Tooj Khwb tias, koj mus es koj tuag lawm los kuv mam li tuaj faus koj. Koj mus peb hnub saum no koj tuag lawm los kuv mam li tuaj faus koj, kuv mam cab npua tuaj pam koj ntag. Tooj Khwb tias cem cem tu siab nrho, lus zoo lus phem ces hais tag nrho rau niag ntxhais li lauj. Ces Tooj Khwb niag poj niam los hais tsis tau Tooj Khwb li thiab. Nws tias quaj li quaj xwb, nws hlub tus ntxhais npaum li cas los pab tsis tau li, quaj li quaj xwb. Hais tias me ntxhais, koj ib siab mus yuav mog, koj txiv phem phem, koj niam tus hais tsis tau li os. Quaj quaj, nws tsuas hais tau quaj quaj li ntawd xwb. Ces noj su tsuag tsuag tag nrho ces Tooj Khwb cab loo tes niag ntxhais cob nkaus rau peb plaub niag txiv neej muaj muaj zog ntawd ces lub sij hawm ntawd yus tseem me thiab yeej pom ntsoov na, pom ntsoov Tooj Khwb lawv niag ntxhais, Tooj Khwb lub niag tsev mas thaiv qhov tsag sab sab tshaj uas taub hau na, sab tshaj taub hau. Ces cab loo niag ntxhais cob nkaus rau Hmoob ces Hmoob nqa nqig niag ntxhais hauv ces ob leeg tuaj ob sab ces khawm nkaus nruab qhov qwb, khawm nkaus qhov qwb ces ob tug cab, ces ib tug thawb tom pob tw ces cab mus nkaus cab dev mus lawm lauj. Tooj Khwb niag ntxhais ces pw luas xwb los yeej nqa los nqa, ob niag zej zog mas saib coob tas tas li lawm. Nqa los nqa, cab los cab lawm ces ntxhais tias quaj rau quav vwj taug kev lawm xwb. Tooj Khwb ces Tooj Khwb tias coj mus tsuag tsuag, txij hnub no mus no tod ces yog nej neeg nej ib taws tom ntej los ob taws nej saib lawm, tuag los nej neeg, ciaj los nej dab lawm, kuv tsis suav li lawm tus maum dev ntawm ko na. Nyuaj dhau li, Tooj Khwb cem mus nkaus tus tsiaj li no. Yus muab xav mas tu siab thiab lub sij hawm ntawd. Ua cas tej niag txiv ntawd cas yuav phem tag npaum li, cas yuav mus quab yuam mus nkaus li tus tsiaj xwb. Chim siab kawg, muab xav zaum no mas tseem mob siab ib ob zaj thiab. Ces lawv muab cab tej ntxhais quaj vij vwg ntawd txoj niag kev ntawd puag tim, txoj niag kev uas mus tim lawv lub zos mas txoj niag kev hla lub zos rau sab tid ces nce lawm puag pem roob puag pem ub ces tuaj ces thaum ub mas hlawv toj hlawv teb ces yeej kub kub toj ces yeej yog roob do hau xwb na. Yeej mus deb deb lawm tiam sis yeej ua roob do hau tuaj tim no ces yeej pom pom mus nce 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 plag toj ntawd ploj ntais pem roob, ces yus mam li tsis pom lawm na. Ces cov neeg zej zog mas coob tsis coob caum ib pab ib pab ib pab, tsis muaj twg li. Tooj Khwb niag ntxhais mas tias nej pab kuv thiab, kuv niam kuv txiv, kuv cov niam ntxawm, kuv cov viv ncaus, nej pab kuv thiab, niag Hmoob no kuv tsis tau nyiam, kuv tsis xav yuav, kuv mus ces 9 los nej yuav kom kuv mus, 10 los nej tsis pab kuv ces kuv mus ces kuv tuag, kuv tuag mej tuaj nyiav kuv. Mus ces nws kev quaj kev hais, nco ntsoov hais tias nej tuaj nyiav kuv lub cev na, kuv mus ces kuv tuag xwb xwb li, tus Hmoob no kuv yeej tsis tau nyiam, kuv yeej tsis tau tham li. Muab cab lawm ces xa xa xa, zej zog xa xa dhau plaws daim ces rov qab tuaj tim zos no, ntsia ntsia tes lawv hnav ris tsho dawb ris tsho liab ces lawv muab cab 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 ploj ntais puag pem roob. Ntais puag pem roob lawm ces Tooj Khwb lub siab nqig lawm lauj. Zaum no ces Tooj Khwb lub me siab nqig, Tooj Khwb tau vauv lawm lauj. Ces Tooj Khwb Poj niam ces chim siab toob khwb, hais zam twg los hais tsis tau, hais tsav twg los hais tsis laib, toob khwb yog tib neeg nyuam nyom hais tsis laib, hais tau twg xyoob kub cuaj teg yim taw mus nkaus tus me nyuam qaib dhia paj paws xwb. Toob khwb poj niam ces hais tsis tau ib lo toob khwb li. Ces hmo ntawd ces toob khwb nws poj niam txhawj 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 ntxhais ib hmos, tes mob qab, mob tom qab thiab tes toob khwb nws poj niam txhawj txhawj niag ntxhais, hlub hlub niag ntxhais quaj quaj, quaj quaj. Tooj Khwb mas yeej hlub me nyuam thiab tiam sis mas nws yam twg nws xav ua no ces nws yeej ua li nws lub siab xav xwb, nws tsis mloog lwm tus hais li. Yam twg nws xav tau nws yeej ua kom tau xwb. Tooj Khwb mas yog ib tug neeg li no, hais txog qhov tias hlub thiab ntawd mas Tooj Khwb yeej hlub kawg thiab. Tiam sis mas Tooj Khwb yog tus neeg uas ua nws lub siab xav xwb, nws neeg tu siab, yam twg tias leej twg nws nyiam lawm ces leej twg ua tsis ua los nws tseem kom ua li ntag li ntawd. Hmo qab ntawd tes Tooj Khwb poj niam txhawj txhawj quaj quaj, mus zom zeb los mus ib leeg, mus tuav cos los mus ib leeg. Tooj Khwb poj niam mus ev taws ces chim siab hais tsis tau Tooj Khwb, ces tias mus txiav taws, ces mus nyiav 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 puag tim tshav taws. Ces nws hlub nws tus ntxhais dhau lawm, quaj quaj nyiav nyiav, ces tsaus ntuj los tsis los tsev li. Chim siab dhau Tooj Khwb, Tooj Khwb nws siab phem, ntse nws ntxhais mus tsam nws ntxhais tuag ces quaj quaj quaj. Ces niag Hmoob ntawd ces yuav tau Tooj Khwb niag ntxhais mus ces mus kaw nkaus hauv txaj tsis pub tawm, Hmoob los Hmoob ntshai tsam Tooj Khwb niag ntxhais noj tshuaj tuag thiab lauj. Lawv lub zos ntawd mas muaj muaj tshuaj tuag, lub caij tawg paj tshuaj tuag ntawd mas yeej daj vib vog, paj tshuaj tuag mas ntsa iab tim tej hav zoov xwb na. Ces lawv yeej ntshai tsam Tooj Khwb niag ntxhais mus noj tshuaj tuag thiab lauj. Ces lawv muab kaw hauv txaj xwb, mus tso quav los lawv caum mus li ntag, mus tso zis lawv caum mus, lawv tso lawv muaj ob tug muam thiab, ob tug muam tiav hluas nkauj yees thiab. Tooj Khwb niag vauv thiab ntawd tias saib ntsoov xwb lauj. Ces nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj, hmo ob tsaus ntuj ces Tooj Khwb poj niam pw, pw ces txawm ua npau suav tias mus zom zeb zoo nkaus nws laib mus zom zom zeb ces nws los tag kis ces nws sawv los txog ces txawm tuaj piav rau pog Tooj Khwb mloog ces pog Tooj Khwb tias, Au, me nyab, koj zaj npau suav ko ntshe koj tau mus nyiav qauv tuag. Au, Tooj Khwb nws poj niam ntshai lauj, ntshai tsam nws ntxhais tuag thiab, nws ho laib mus nyiav thiab lauj. Ces txhawj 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 ces au, noj tshais tag nrho ces ua zeeg leeg rau cov me nyuam ntxhais uas nyob ib ncig ntawd ces au, tsis muaj leej twg lawm ces muaj kiag niam ntxawm tus ntxhais uas nrog Tooj Khwb niag ntxhais ntawd ib phaum xwb ces tuaj hais tias, Me ntxhais, kuv nyuaj nyuaj siab li, yog koj tsis ua dab tsi no ces koj nrog kuv mus, koj nrog kuv mus saib tsam kuv tus me ntxhais chim chim tes nws ho tuag thiab es wb mus wb caum kuv tus me ntxhais qab mus tom lawv lub zos tod. Ces Tooj Khwb niag kwv mas Tooj Khwb niag kwv yeej npau npau taws thiab na, Tooj Khwb niag kwv ces tias, Nej ua dab tsi los tsis ua zoo xav li, xav txog yus lub siab nkaus xwb. Tej vauv ntawd es tsis tau tus no los tus tod tus tid los ib yam. Es yus niag ntxhais es twb tsis nyiam li los pheej kom mus yuav, ua li ko ua li cas lawm, tej me nyuam tsis sib nyiam laj ua lub neej txog hnub laus na. Ces cem Tooj Khwb niag poj niam, Tooj Khwb poj niam quaj quaj, quaj quaj tias, Yus ces yus yeej hlub tus me ntxhais tshaj plaws li os, tab sis niag Tooj Khwb siab phem ntawd, nws ua nws lub siab xwb, cuag li nws muab nws ntxhais muag tas nws nplua nuj, cuag li tib tug ntawd thiaj vauv xwb. Tooj Khwb poj niam quaj tes los txog ces cem cem Tooj Khwb, Tooj Khwb thab niag teb, tes nws nrhiav tau ib niag khub ces nws ntxawm nws ntxhais ces ob niag nyiag qhwv su mus, qhwv su mus ces ob niag nyiag mus saib, nyiag mus saib ces Lawv phauj lawv lub zos ntawd mas phauj lawv mas yeej nyob tim ncauj ke no, yeej nyob tim ncauj ke no ces yeej saib ntsoov rau tim lawv lub tsev. Ob niag mus txog ntug zos ces ob niag pais nyag saib na, nyag saib ces pom niag ntxhais ua paj ntaub nrog lawv cov niag muam thiab nws niam thiab niam pog lawv coob coob ob peb leeg xaws xaws paj ntaub nyob tim lawv lub tog tsev ces zoo siab lawm lauj. Zoo siab lawm ces ob niag nyag tib yim pais tshuav txoj kev ntawd rau sab tom. Tooj Khwb nws poj niam mas yeej muaj ib co txheeb ze nyob rau lub zos ntawd thiab ces yeej muaj ib tug niam hluas pais yuav txiv nyob rau lub zos ntawd thiab ces Tooj Khwb niag poj niam pais, tub tsis hais leej twg paub li ces pais nkag tib yim tom niam tais lub zos lub tsev ces cia pais noj su tas ces cia rov qab los. Ces rov qab los ces tau peb hnub ces niag Hmoob ntawd muab ua plig tas, hu khi tes tas ces rov qab coj tuaj saib neej tsa na. Coj tuaj saib neej tsa ces Tooj Khwb niag poj niam hlub dhau lauj, hlub niag ntxhais dhau ces Tooj Khwb poj niam ho tsis kam niag ntxhais ho mus yuav lawm thiab lauj. Tooj Khwb niag poj niam tias, Hlub dhau, koj txiv phem dhau li me ntxhais. Tooj Khwb niag poj niam yuav tuag thiab, ua cas yuav mus ua phem rau Tooj Khwb niag ntxhais thiab. Tooj Khwb poj niam cem cem Tooj Khwb, Tooj Khwb poj niam tias yuav muab Tooj Khwb niag ntxhais rau cov niag Hmoob ntawd, nws twb tsis nyiam ces Tooj Khwb poj niam yuav tuag thiab, mus noj tshuaj tuag li thiab. Ua heev heev thiab lauj. Tus mo ntxhais tuaj ntawd ces Tooj Khwb niag poj niam ces chim siab dhau ces ua heev dhau tias yuav mus tuag nkaus xwb. Ces niag ntxhais los niag ntxhais chim thiab na, niag ntxhais los niag ntxhais tias, Es tus ntshaw nyiaj li, lawv cov nyiaj ces ntau ntau heev thiab, tus no zoo nraug li ces txhob thim los mas, ces kuv mus yuav kuv los mas. Ces niag ntxhais tsis kam thim thiab na, lub sij hawm ntawd chim dhau ces ua siab mus yuav kiag twm kiag mus nyob kiag li tsis tuaj li thiab no. Chim siab dhau ces lawv hais ces, thaum ntawd ces Tooj Khwb xyov Tooj Khwb ob peb hnub ntawd Tooj Khwb xav li cas Tooj Khwb ho hlub thiab na. Ces Tooj Khwb ho los quaj tias, Me ntxhais, koj txiv hais koj los koj txiv xav kom koj lub neej zoo xwb es. Lawv cov Hmoob no Hmoob nquag nquag, tej neeg uas yus ib txwm paub es phauj lawv los yog yus tej niag phauj es mus yuav yus cov lawv thiaj hlub yus na mog. Yog koj tias koj tsis yuav no los koj txiv kuj tsis pom qab ua cas thiab, koj txiv rov qab muab Hmoob cov nyiaj rau Hmoob es koj txiv mam xa. Ces Tooj Khwb niag ntxhais chim, Tab no tsis hais li koj dab tsi, kuv tsis los niag yim Hmoob no li hos. Thaum kuv ob niam txiv nyuaj nyuaj siab ib hmos, tag kis ces saib neej tsa tag kis tag nrho ces rov los mus tsev ces ntxhais mus zoo lawm zaum no ntxhais chim ces mus lawm, ua siab mus ua yus lub neej kiag lawm ntag. Thaum kuv ob niam txiv nyuaj nyuaj siab tau ib ntus lauj, xyov yus tus ntxhais tsis nyiam yuav mus ua cas lub neej lauj. Ces tus ntxhais ces ua ib siab mus yuav phauj niam tub ntawd lawm. Ces yeej yog tsis tau ua nkauj ua nraug dua, ces puag tom qab no nkawd twb sib yuav ntev ntev los nkawd ntxhais nyob ze xwb yeej tsis tuaj saib Tooj Khwb. Tooj Khwb lawv ua dab tsi ua peb caug hu plig tej los tso xov mus los yeej tsis tuaj ib sim neej li, yeej chim siab dhau ces nws yeej tsis tuaj li lawm. Ces ua ib siab mus ua lub neej ces nws rau rau siab mus ua lub neej ces kuj yog ua tau ib lub neej zoo lawm thiab. Ntxhais los ntxhais chim tias tsis yog tus yus nyiam muab yus rau ces yus ua siab mus ua yus neej tias tsis tuaj li, xyov lawv hlub tsis hlub li yeej tsis tuaj li. Tooj Khwb los Tooj Khwb yeej txaus siab hlo, Tooj Khwb tus vauv qaib qus ntawd ces Tooj Khwb yeej zoo siab hlo ua neej ua tsav nrog li thiab ces dhau ntawd mus ces Tooj Khwb niag ntxhais tus hluas nraug ces nco nco vwm tag rau Tooj Khwb ntxhais mus ua lub neej lawm lauj. Ces nws quaj quaj nws vwm vwm ces tom qab no ces nws ho mus yug tau ib tug me nyuam ces Nws yug tau tus me nyuam ntxhais, tus me nyuam ntxhais thawj thawj ces tus me nyuam ntxhais hlob. Ces nws chim siab ces nws cia muab nws ntxhais, nws tus me ntxhais lub npe tis hu li uas nws tus hluas nkauj uas nws plam ntawd. Ces zaj neeg Tooj Khwb nyiam plaub ntawm no ces ntu uas no ces kuv muab piav xaus li no xwb os. Ces txuas ntxiv ntawm no nej ho soj qab taug lw seb kuv muab zaj uas mob siab tshaj plaws tom ntej no seb, piav tom ntej seb mob siab npaum li cas no ntawm Tooj Khwb thiab Tooj Khwb tus tub na. Ces nej ho cov nyiam caum kuv no los ho soj qab taug lw mloog thiab, es kuv ho tham txuas ntxiv rau nej mloog tom ntej thiab. Ua tsaug ntau nej los koom saib mloog kuv ua ke.